Baba join ne Jisu pirthe kahache Alang livi pensi champang tirpa me Theng barbana tha galang liki thinang ke Lage pirthe moni ta pava join ne Ninki rui tha pirthe apa pen ke jolong ji aphan chindu kha Idiaji han puji suwe phar ki rui tha Pidhe apa pen ke jolong ji aphan chindu kha Idiaji han puji suwe phar Ke kroi kre lang doan Che lang tha de nang trang Kang ting si ring pen me rang Vi pen kar kriya kam Klem ri non de nang trang Hem puji susi charki Padu te kam Ke kroi kre lang doan Che lang tha de nang trang Kang ting si ring pen me rang Vi pen kar kriya kam Klem ri non de nang trang Hem puji susi charki Padu te kam Kiti pen thur thusi Moni da phan Kar jong ke jogi alam Than te kam Kiti pen thur thusi Moni da phan Kar jong ke jogi alam Than te kam Baba join ne Jisu pirthe kahache Alang livi pensi champang tirpa me Theng barbana tha galang liki thinang ke Lage pirthe moni da pava joine Ninki rui tha Pirthe apa pen ke jolong ji aphan chindu tha Idiaji han puji suwe phan ki rui tha Pirthe apa pen ke jolong ji aphan chindu tha Idiaji han puji suwe phan Alang ipena join ne thang ta phere nang de Em puji suke ar nam ke the Ki sung ke boile monit jong he do sita ve Alang li phan chi kilote ning bi nang ne Alang li pena join ne Thang ta phere nang he Hem puji suke ar nam ke the Ki sung ke boile monit jong he do sita me Alang li phan chi kilote ning di nang ne Ke jo ke long ji aphan moni doan Jisu aphan leili kroi lona Ke jo ke long ji aphan moni doan Jisu aphan leili kroi lona Baba join ne Jisu pirthe kahache Alang livi pensi champang tirpa me Theng barbana tha galang liki thinang ke Lage pirthe moni ta pava joine Ninki rui tha Pirthe apa pen ke jolong ji aphan chindu kha Idiaji han puji suwe phan ki rui tha Pirthe apa pen ke
กลงจีอาพันจริงดูค่ะ